kontan itu barang guys, mangan ya kontan, kabeh ya kontan, sing penting mangan. Ambil pencet loh. Kewecut. Model-model yang salah bos. Kalau pentilon aja. Yang berpendapat bahwa aliran lain dipantau pada Halilintar. Benarkah seperti itu? Bagaimana kalau saya bilang bahwa justru aliran lain dipantau kepada betulkah dia panik terhadap Halilintar? Sebenarnya bisa dibilang iya, dan bisa juga dibilang makan.
Kucing sama apa? Dia berhenti.